Pamiarsa, krama sané makar luu sané viral ring Kelurahan Tuban, Kecamatan Kuta, tanggal 6 April kakangin olih kramané. Asap tebel sané ngumbara kajejehang sida mawasana kaon majeng kesehatan saha palemahan. Nampenin pikobet punika, Pemerintah Kabupaten Badung nglintangin Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan DLHK, digelis mapanampen saha nyiagayang sanksi tegas majeng angga sané nuénang amongan. Pelaksana tugas Kepala DLHK Badung, I Made Agus Aryawan maosang, genah makar luu inucap kauningin ring Banjar Pesalakan, Kelurahan Tuban. Api sané ageng sida kapademang, wusan DLHK maprakanti sareng tim pemadam kebakaran Badung, anutin saking panureksa sané kamargiang genah inucap pinaka genah pangepul utawi swakelola sampah, kebakaran katarkayang sangkaning kramané nénten nguratiang becik ritatkala makar luu. Yadiastun sida katampenin, DLHK Badung nugesang pacang ngicénin panampen malarapan nincapang panureksa saha nyiagayang sanksi administrasi anutin peraturan daerah, Petpradé, kapanggih mamuruk malih tur nénten sayan becik maparilaksana, DLHK pacang maprakanti sareng tim yustisi Kabupaten Badung sareng Satuan Polisi Pamong Praja antuk mastikayang hukum mamargi, rumasuk ngicénin sanksi pidana. DLHK nugesang pamargi inucap mawinan pangelolaan luu rauh mangkin munggah ring situasi darurat, sané ngawinang nénten wénten selah antuk makar luu sané sida mocolang krama tiosan. Sampah yang sempat terbakar dan kemarin viral di Banjar Pesalakan Tuban ini sudah langsung kemarin kami tangani berkoordinasi dengan Damkar Badung dan sudah dipadamkan. Ternyata di sana memang tempat pengepul sampah ya, jadi ada jasa sampah swasta yang mengelola sampah-sampah anorganik di sana. Dan kejadian ini suatu kelalaian lah, mungkin ada apa namanya, pembakaran sampah kecil gitu di sana sehingga menjadi membesar. Tetapi dengan sigap tim Pemda Badung melakukan penanganan dan mengedukasi masyarakatnya agar tidak lagi melakukan pembakaran. Namun demikian, kami akan pantau dan rencana hari ini tetap kami terapkan pengenaan sanksi administrasi, ya, sesuai ketentuan peraturan daerah yang berlaku dan sesuai SOP jika mereka tidak ada perubahan perilaku dan tetap membakar sampah, tentu kami akan koordinasi dengan tim yustisi Kabupaten Badung, ya, di bawah Satpol PP untuk menegakkan aturan sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Apakah mengarah kepada sanksi administrasi lanjutan atau mengarah kepada sanksi pidana. Tentu kami tidak mengharapkan seperti itu, namun sulit, tidak ada pilihan lain sekarang dalam kondisi yang sangat darurat ini. Lianan punika, DLHK Badung taler ngicén apresiasi majeng krama sané sampun ngawit milah luu saking sumbernyané, pangupaya inucap katureksain sida nes tetegenan antuk ngolah luu ring TPST Mengwitani tur Padang Seni Kuta. Pemerintah Kabupaten Badung ngaptiang majeng krama, mangdané nénten malih makar luu ngawag. Tios baya majeng palemahan miwah kesehatan pamargi inucap, taler sida kaicén sanksi tugas anutin uger-uger sané mamargi. Indrawan, Bali TV.